Yang batuknya nggak sembuh-sembuh, ayo ngantri di sini cepetan sama Mamiri. Kita jadi dokter buat keluarga. Pasti capek kan kalau udah batuk nggak sembuh-sembuh, tapi pas malam mau tidur, aduh rasanya bener-bener nyiksa banget. Lakukan beberapa gerakan dan pijatan ini ya. Yang pertama, cukup lakukan tepuk-tepuk seperti ini. Sederhana kan? Gampang kan? Nih, tepukin sekitar 20 kali gitu ya. Yang kedua, pijit-pijit di titik sini nih, di bawah leher, di sekitar segini ya. Lakukan pijitan ini sekitar 1-2 menit. Oke. Terus yang ketiga, nih di sini dianya. Nih ya, di bawah leher sekitar 2 titik ini. Oke. Terus yang keempat, pijit-pijit di sini nih, di sekitar jempol sama jari telunjuk ya, ditekan sama diputer-puter nih sekitar 1-2 menit. Terus yang kelima nih, antara jari tengah dan jari telunjuk di sini juga dipijit-pijit, ditekan-tekan sama diputer-puter sekitar 1-2 menit ya. Sama satu lagi titik berikutnya adalah nih, dari lipatan tangan di sininya. Nih, ya sekitar 1 cm gitu sama dipijit-pijit. Nah, cobain ya. Nanti kalau pada berhasil dan batuknya hilang, jangan lupa komen-komen dan share biar kalian pada tahu teknik sederhana ini. Oke?